Tulai chu LPS Pro Fight tieng ei fe nasa deu bawk a. LPS apps hi tuta ka suklang mek apps hmang dan hi ei hung suklang ding a ni a. Hi apps hi Play Store-a va download a ngai ding a ni leiin Play Store-a hin hang lut ei ta. Hi hin va search ngei ta LPS apps kha. Kha install ei ta. Ei install kha a zo phat phat le hi a apps-a hin lut ei ta. A ni naw khawmin install zoa open tia khan lut ei ta. Permission hai la fel vawng ei ta. Hieng lut khan chun hin video kha hung inlang a ta. Hienga video a hung inlang hi profile-a inhnek hai dam an ni a. Hieng play tum inla play thei naw a. Ei play tum khan hieng hin ei account mung hning a ta. Sign dingin mung hning a ta. Account kha ei la hawng thak naw a ni chun hin a tharin ei thaw ding a nih. A hnuoia feia kan kawk tira hin create account-a hin lut ei ta. Hieng hin hung inlang a ta. In register-na ding poimaw hai. A chung taka ei hming ziek ei ta. Hi hi ei hming ei ziek hi uluk deuin ei ziek zo hnunga khan hi a hnuoia ei email kha fill up nawk ei ta. Ei email kha uluk deua ei sut lut zo hnung khan a hnuoia nang sawn thlang ei ta. Phone number ei fill up ding a nih. Kha email le phone number ei fill up-a khan OTP message-in a hung ding a na, email-a khan hung bawk a ta. Ei SIM card-a khan message-a OTP kha ei dawng ding a ni a. Kha OTP kha ei hmang ṭangkai ding le uluk ding. Chun a hnuoia fe nawk ei tih. Hi feia kan kawk tira hin ei password, Google password kha sut inla, suol naw tak a tih. Kha password kha ei sut lut zo khan a hnuoia sign up tia hin ei lut ding a nih. Chun hieng hin OTP nakie ta ei hril kha ei phone-a enter the OTP send ti ei phone number-a send-a kan hlie lai hin phone number inlang a ta. Hi OTP hi hnuoia hin ei fill up ding a ni a, chu OTP chu ei phone-a message-in hung a ta. Hi tuta ei en zing ang hin laia kan kuol khum hi OTP chu a ni a. A hi OTP hi nakie laia ei suklangna khan ei sut lut ding a nih. Message ei lo dawng el naw chun ei Gmail box-a khan ei email ei sut luta khan ei dawng ding a ni a, OTP kha. Kha kha va check ei ta, hieng hin. Hi ei OTP hi email-a khawm ei dawng ding a nih, phone-a ei lo dawng naw chun hi number hi feia kan kawk tir hi, hi lai OTP sut lutna ding a send-a kan kuol khuma hin, hi lai a send-a hin sut lut ei ta, send feia kan kawk tirna laia hin ei sut lut ding a nih. Ei sut lut zo khan a hnuoia fe thla nawk ei ta, verified and proceed-a hin lut ei ta. Kha khan account chu ei hung hawng zoa hin video hai kha a hung inlang vawng ding an ta. Hi video hung inlang hai zuk play tum khan a thei naw ding a ni leiin menu-a hin lut nawk ei ta. Hi menu-a hin ei recharge a ngai ding a ni leiin menu-a ei hang lut khan wallet, my wallet ti kha um a ta. Hi wallet hi recharge a ngai ding a nih. Thla khata cheng 100 a ni a, a free a ni a na chu hi. Hin recharge now ti hi hang click ei ta. Hi hi pawisa ei bank-a pawisa ang chi kha a ni naw a. Free-a ei en theina dingin. A hi a apps-a ei wallet kha ei recharge a ṭul tina a nih. Kha khan recharge-a hin lut ei ta, chun hieng video hai kha ei nuom nuom ei en el ta ding a nih. Hienga video inlang ṭek ṭuk hai hi profile-a inhnek hai a zan 10-na mi hai dam an ni a. A hi ei nuom nuom kha ei en thei vawng, an hming le an khuo hai le hnuoiin a um pei a. Kha kha zan tina inhnek hai hi zingkar an hung pek a, hi apps-a hin live a ni naw a, LPS hin cable-a bak an pek suok naw leiin live a um naw a, amiruokchu vawizana inhnek hai kha a zinga ang khan ei en thei a nih. Zana inhnek pei kha a zinga ei en thei a nih ti kha ei zuk hril sa ni raw se. Le kha po kha ka hung suklang thei tawk ni raw se. Ka lawm e.